Dema we xweş be temaşevanên me yê hêja, bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Xeleka me ya îro jî li ser çêkera amûrên elektrîkê yên elektronî ye. Em bi hevdu re derbasî cihê çêkirina amûrên elektrîkê bibin û nas bikin kar û xebatê wan çawa ye. Tiştên ku xira dibin çê dikin. Weke ku înfiltir, munezîmet û her wekî din tiştê xirab çê dikin. Bi me re bibînin heya dawiya xelekê. Demê te xweş be. Ehlen û sehlen heval mîz selamê te jî xweş be. Em te nas bikin. Abu Ahmed Şamê li Murad bên. Karî me kehrebe ye. Taban kehrebê berê yanî hindirî mala da kehrebe qita pir hindik bûn. Me dest pê kir am beden me em şixulîn me mikoyê çêdikirin me xesala çêdikirin em secde me çêkirin televîzyonê berê lambat em pê şixulîn fidyo kesêt wey mezin pê şixulîn. Ê dûro milet pêş ket û ocatekî herê piş bû yanî pir bû di mala de rabû me texesus kir. Hew karî mala heta temdîdê mala min hew jî berda. Meselê xesala berda me hew jî her karî mala min berda. Em miftinên sînayî. Ê sînayî jî mecalê gende jî hew jî fere ye. Yani dike bihesibînî salê 88 me dest pê kir. Nîzamê gende nîzam kondektorat û releyet. Dûra pêşket bû nîzam BLC, enverterat, taqa şemsiyê. Ê karî me bi xar haretê zeîf e. Karî me li haratê pir zeîf e. Ê karî me gîl me'mela bû. Şêx em çûne Şêx Necar berî yanî mişkile bo bo ez mêser Sûriyê re derbas bim. Yanî heyanî mihê rokê ya dora min dikan vedikir ya venedikir. Xwe karî min li haratê kok tune bû. Em çûne Şêx Necar me'melê ge hedîs bûn, me'melê cilan, em bên xalî yani me'melê hesîra, me'melê dêze. Heyanî ez çûme me'melê xezne vay şiqeyê cema wê ê va di Kozozo. Em çûne û derê û rexm yanî du muhendisa wî hebûn. Tewr muhendisekî wî mekanîk hebû, yekî kehrebe jî hebû. Mielmî wan ê mezin digotin ke ezer dixerbitî, digotin herin Abu Ehmed hûn in. Ebu Ehmed mielmê we ye. Em çûn me karî wan dikir. Birêz Ebu Ehmed niha ji milî xwendinê de te heya asta çendê xwendiye? Acî xwendinê de min sînaa xwend. Belê. Yanê xwendina te girêdayî karê te ye? Erê. Xwendinê me kehrebe bû. Bi xwe xwendinê min hesran bes kehrebe bû. Bes bi xwe mecalê elektroniyet min bi xwe ji hezkirinê jê min xwend. Yani min kehrebe dixwend manê bes yani xudan min ji min razî min ebin eşhem û min elektroyan dixwend لانه mij elektroniyat hez kir. Yani min di min haş dixwendin. Xisasê cem tijina da hem kehrebe hebû hem elektroniyat. Belê. Yani niha di hindir mal de berî ku tu dest bi vê xwendinê bikê kesî ku ev kar dikir berê tu nebû? Na. Karî me berê bi xwe min beriya bixwînim jî bi xwe hîn tewr min ji mekanîk hez dikir. Dû re birayekî min got na kehrebe pêş dikeve yanî. Erê me çû min kehrebe secirand me xwend. Sê sala heyanî senewî me xwend û du sala mehed me xwend. Bes mişkilê min pir min mercea di ecnebî min kirîn. Yanî daxa pere bi qîmet bûn. Me kitabet ecnebî dikirîn, tercümanek tenê li Heleb hebû, li bajêr cem sînema Xerît. Yanî wa tarîxê de tarîxê tu ke bihesibînî 82 du 83 her pelkek 25 kata ji me re tercüman dikir. Ê em qewîn bûn yanî karî kehrebê û karî elektroniyet. Ji ber ku te jê hez dikir yanî hezkirinê însan ji kar re tune. Elektroniyet min jê hez dikir. Û kehrebe jî manê xudan min ji min razî bin epê bineşhem. Min hewa xwendina min dikir. Erê û. Ev bî çend sal te di vê karxebatê de? Na teqrîben em bihesibîn salê 80 de. 80 de me dest pê kir kehrbê sivik bû. Yani temdîdê mala me çira ji mala re dirakevandin. Erê mîna min gotî çi ji min re dihata dikanê dikanê min Eşrefiyê bû mehellê min. Min istiqbal dikir. Misecle, televizyon. Karê berê karê yê niha ku tu kar dikî çawa ye? Ê karê berê berê karê niha em dikin berê tune bû. Alem pêş ket, gi mecal gi tehekum elektronîk ketê, nîzam BLC, nîzam enverterat, taqa şemsiyê. Ê ême jî yanî bi xwe berê wa wa yanî wa kara tune bû Sûriyê de. Mecbûr me karî sivik dikir. Dava karî hat yanî me re însan bi eşq pê dike, me re pêş dikeve. Çi karî berê hebû min berda. Yanî te xwest hîn zêdetir pêşketinê di kar xebata xwe de. Çi qasa nekuna hîn hîn tenakî bajarî me çişkê yanî zeîf e çişkê. Nekuna dewletê derve pir pêşketine ji me re. Mesela mecalê tehekumê gende elektronî, lasilkî mesela ya lasilkî yanî vê şirît. Tu vê şirît bi cîhazekî bi te çi tu nekuna em makîneyê vedin hîn vê şirît em karin mesela memelix vê xin û vemirînin. Mesela tu li vê derê bî rol memelê te li Qamîşlê be tu kanî vê xî vemirînî. Cîhaz pêşê te hîn berî wayfê derê. Hîn meselê ser echiz tehekum lasilkî. Ê nekuna alem pir rind e. Pêş ketiye. Bes dîsa em zeîf in xêr e. Kitabê ya dewrê çon yanî em bên bi erebî dewrat yanî yanî wekî dibê dewrat teqwiyê ji milet re tune. Ê milet orta bi xal ew ê digere li malûmata yanî li merca digere mercat ecnebî mercat meselan ew Ê fêde me jê dî yanî ez zanim dike behsên berî nekirina bi sê çar sala pênc sala ji Google min fêde rindî. Erê Google û YouTube ê malûmatê vana rind in. Bes dîsa temam rind ne me re. Yanî tu ke zanibî nuqtê zaf yanî te sualê xwe pirsî jê wê cewabê te bi te din. Bes cewabê wana kêm e. Tu ke bi xwe orta tehrîr kî ez ke temam bikim. Pir nekuna muxetata em jê dixwazin. Dine me muxetat. Bes ma muxetatê em çê dikin çê nabe. Dûr em ke bi xwe yanî wa muxetatê cevde ew bikin zanibin şaşbûn ku de wana mexsus daye me. Belê. Niha em kê kar xebatê te yê di hindir cihê te de nas bikin. Çi li gel te heye tu çi çêdikî çiqas beş gel te hene yê meselen tiştê xerab te got munezîmet tiştin hebê xerab te çi çêdikî? Nigna haliyen li haratê harat zeîf e. Mewduê va motor û çûk santarfî ji der min hewna min istiqbal nekirin. Leno hene li haratê hene mielim hene. Î tê cem min ez ji wan re dişînim. Belê niha tu çi çêdikî? Ez motorê sinayî mezin, jeneratorê mezin, enverter mîna vî, enverter taqa wê mezin em vî çêdikin. Ka kerem ke em vir jî nas bikin. Berê enverter heva derket va cîhaza îsa te heman digotin UBS. Heva hesran manê komputer. Mesela ew bi erebî dibên wehdet edem inqita. Yanî hevna ji vana dexm tên id me'melid mezin mesela me'melê dermên. Me'melê dermên îna meselê li Heleb ê Obarî ê mesela ê Temîko. Mesela kete komputer ew ê xwe dermanî xwe tehdîd kir taban me'melê wana got komputer wa dermanî mesela yanî pir deqîq e wextê mesela ke hebene ke dermana. Mesela hewa di bernamej de be kehrebê şirketê cida qut be. Heyanî generator ya mal dê iqla ke Pirê ferqa wê here. Wa bi nav jî gende wê xirabe be. Wa tabxê, wa şîvê dermên çêkirî wê xirabe be. Fe ço kirin dên mecmuat edem inqita. Heva taban heva qitaka jê çûk e. Heva ê komputerekî menzilî ye. Wa mecmuat edem inqita teqrîben rûb saetê nîv saetê dirêj dike kehrebê qutnaka heyanî generator Iqla ke. Cenata vê xist ker. Orta zirarê yanî bo ewa dermanî hesas ke yo heta bibin Ede niqim ê me karî me denî derman e. Bes karê gidin heye ê eskerî ji wî mestir hewa. Îşî me pê tune hewa. Belê niha ev li gel te xirab bûye tu çê dikî? Evana di tesîh dikim. Min taban etlê gende hindik in evna ê pir transistor. Etlê wê çi ne? Ê pir transistor lê dixin bi derê trans transistor jî Ser madenî eleminyum seke bine eleminyum kirina piştê gende manê hênik be sor be. Belê çima ev lê dixe? Heva bar zêde be lê dixe. Şoşbûnek be meselen. Nifra ne heva kehrebê de meselen komputer. Belê. Şoşbûnê derê heva kehrebê de em kehrebê pê dinê bilakis wê lê xe. Kontak be meselen mesela vay barî vî meselen ê kane di komputer roka. Em sisiyo birakivînin wê inzarê me de. Bes inzarekê carekê di duya siya paşê na. Wê xirab e bidabt. Belê niha demê ku tu çêdikî çiqas bi te qulay ye yan çetin in demê çêkirina wê? Çêkirina wê gende nikuna bi xwe em mecarî elektroniyet em dekin elektroniyet eksî mekanîk e. Nikuna mekanîk Etlê gende bana me radike. Yani tu etlek dike mekanik, tu zanî etel dibire. Mişkilê elektroniyet, etlê gende keşf el etel çetin e, tesîhê gende qolay e. Eksî mekanik. Mekanik keşf el etel qolay e, tesîhê gende çetin e. Ê me jî mecalê elektroniyet, el muhim. Yani yekî bin xeşîm be zû zû nagîne etil tikuda yani. Kunu vo qit'ana giyo em ka çito giyo fehas bikin. بس ابن مصلحة راسا تحددنا انه للدرجة الاولى مثلا vo transfero gerek lêxe. مثلا هوا gerek lêxe. Çawa dizanî ku ev pêwîst e lêxe? Saetê saetê me heye. Belê. هوا ساعتي ام بين افو متر هوا ساعتي افو متر طبعا قياسه پر دمه طبعا افو متر يعني سكت سبحان الله علم پر بيشت كبا بس ام نزون في ديج علم تمامي ببن. ساعته ساعتي افو متر اي بري فونو ام بين عقرب. لغنا جيبوا ديجيتال. يعني رقم الدقيق الداتا. نظام ديجيتال حديث. حطوه فو جهاز حديث. يعني پر مجالتي هي قياس دي كافن دوت هنا. مثلا قياسي مكثفات برضه هي اي ونو اد كامن تنبو. ام بقول لحد لو تحيرين. بس نكون عالم پر بيش كاتيا حطوه جهازي ساعته جيبوا ديجيتال. امرنت في ديجيت بينن. Belê yani niha bi riyê vê cihazê saetê di naz dike ev etilê wê çi ye? نظام فو ترانسورون ليه خسيا ليه خسيا Belê. مقاومه مكثف مثلا كي. Ev girêdayî wê ye yan cuda ye? هو بوشقيه Ev cuda ye. هو حديث هو تكبح حسبيني يعني كتا سوري طبعا جماجل دربها هي. Belê. بس تكبح كتا سوري ده حزرو دو ده ديو دو سيو. Belê. فيرا دبين انفرتر طاقة شمسية. Belê. إيه. كوريفيشيا لوحة طاقة شمسية هي مثلا جروي كهرباء دبا بريكي بي بطارية تجتك ووقت كهرباء بتاكرك بطارية كهرباء دافي طبعا كهرباء بطارية داو دو فولت هنا بطارية ثانية من نوفو انفرترانو ده بطارية هنا 24 فولت 4 بطارية هنا 48 فولت. هوا دسدو بيسو داتا دسدو 6 فولت داتا تكوني كهرباء خو مالي جيب شغليني بله. برادايا غسولايا. Niha ev etilê wê çi ye? عطلي بيجي مجموعة في إيه طاقة شمسية سي مجموعات هنا. مجموعة خاصة لشحن الطاقة الشمسية ومجموعة خاصة لفو جي خاص للتوتر المنخفض. التوتر المنخفض شيء وهي توتر بطارية أم بين توتر منخفض. داود دنا بيسو شارن شالو حشتن. ومجموعة كنا كنا مهدري في باكن. مجموعة جيل فرا هذا خاص التوتر العيري إيه دي سود بيستو. سود بيستو. إيه أمرو ترانزستورن طبعا ترانزستورن نظام موسفت يعني ترانزستور حديث. يعني ترانزستور كابن هابو نظام عادي هو نظام موسفت حوجته كابن حسبيني يعني كتا سورية. طبعا هفنو بري هفنو بري يعني قطعة خود دربوسة فرد بن. دوره بعد هفنو هتن أرطو قطعة تبديل جير هوت. يعني هو السوري لما فهم كر تقريبا هوجي دحزروا بعد يفونو بصولة كده دحزر دو ديو دو سيون انه ترانسور موسفت انه قيمتي جدا مثلا حجم الشوكة قوة ما كان ده حطوا جارنبوني جدا هندكه. Belê. Niha ev demek ku xera dibe aynî tişt çêkirina xwe qolay ye? نحن اوجات هذا خيرا نحن دبين شورك عربة دبي العدة ثلاث نص المعلمية قد بين ثلاث ارباع المعلمية. يعني دوغ اوجات جام تابا مينو فو سعدي مينو مثلا اوجات يفاكني هبا كهوي الحمى هبا قولوا Belê. بس اوجات تنا بتشاتنا. Niha em li gel te gelek عدê dibînin. نعم. Em nas bikin te her tiştekî ji bo çi bikartînî li derê? تمام. نحن فو عندهم هذا جبر هذا كريتي شاقو فنجان هذا تكا بني عدة ميكانيك. Belê. إيه كوري ميكانيك يعني لأنه بالي قمت قلت كوري ما إن كانت مرحلة إنشاء معامل يعني دوغم دارنا معملاك أهم ميكانيكيا هم كهربائيا السلامتكم. Belê. دورتي هبو بو قطعنا مفكت براغي دار. Ev ji bo çi tu bikar? هبو أوجاتي كهربية. هبو أوجاتي كهربية. إيش بونا دقيق تر هيا؟ هنا بونا. هبو أوجاتي إلكتروني يعني فقط شو كده. دورو مثلا أوجاتي فحصي إلكتروني. Belê. وسعته وسعته نكون سكا وسعته هو امبير بيبا نكون سكا هو امبيري ما صفرة تبور تنل دكوني ده. Belê. اذن مثلا كهرباء ما هوتيا دسودو بيسو دو دسو بيسو كابو كهرباء ايه ايه جمال محلي ايه انفرتر. Niha ev yê hemî di elbada çi ne? هنا اوجاتن اه Wek mewadin li gel. اللي قطعنا مثلا برضه ميوزكريا مقاومات روسية منوعة منوعة الاستطاعة. برضه مثلا مقاومات حرارية منوعة القيمة. مقاومات بحثي جندجي فرايا يعني هون قيمة حافظه كم شرحكن بس شرحكم ذلك برضه ها بنهم بينهم هو هو كارتك الكترونيا هو ايه منظمي حضارة يعني. Belê. Evo elektronî û karî gende meqbûl e yanî. Bes ezra gende taban em naxwazin zirarê wî bikin em nabêne wî. Nikana mîna vana hevna muqawemê ne. Em bên hevna muqawemê ne. Ê ji vana qiyas qiyas hene. Yanî pir qîmet heye. Min vir jî di qutiya de yazı kiriye mesela her qat'ak mesela çi tê bidabit. Heyanî burxu mesela burxu ve derê mesela hev qiyaseke hev qiyaseke manî rasen çi gerek bû ji min ez cida bibim cê. Demê ku tu kar dikî tu hemî tişt bi destê xwe kar dikî. Erê. Tu tenê. Erê barê lawekî min hebû. Allah yerhamu şehîd ket. Ê rehma li min ê bin. Qewîn bû. Hewa ca min elimî erê. Bes min jî wî ji min tezetir bû. Mecalê komputer ji min qewîntir bû. Xwe zêdetir pir pêş min ket. Erê pir pêş min ket û heta yanî şehadaka Brîtanî bir Cemaet Smart Cerîmê Elektroniyê. Ê ho Allah yerhemo çû. Ê mecalê qit'a niqlan bên transistor û der hevno seke heva modeleke hev jî transistor e. Hev jî transistor e, hev jî transistor e. Bes hecmê ginde mezin dibe çûk dibe. Û her yek karek ginde heye. Karî mezin karî. Yani bihesbîn em bihesbîn werin mewduekî hûn in mîna temdîdê avê. Mesela henefiye ku çûk henefiye mezin lola hev jî karî vano jî wergiye. Belê li gel me li vir çi hene cudatir? Li vir ji hev jî qet'an nikin hevno min ziyarê zikirne diyodات مثلا ديود hev jî elektroniye مثلا 1 امبير 1 ونص امبير بلوريه منوعه ديودات لحام مثلا 3 امبير يعني em hundirî gin zakin pir eva mesela diyodات معدن mezin hene çûk hene mesela. Belê mesela dibîne li gel te nihas jî heye. Nihas jî mesela bibên heva ê zirav heva mesela dîzim yani mînopor dîzim nîvek. Belê tu ji bo çi bi kar tînî? Her qit'ak yani meselê erê êwa yani her qit'ak em çêkin ke trans trans be ke transekî çûk be mezin be nihasî ginde him zirav tê û him yani lefê ginde pir in. Ê herkî trans mezin be şirîtê ginde qaleng e û lefê ginde kêm in. Manê tehmûl ke mesela 220 hene. Pir trans hene mesela em tehwîl kin hetarî 1000 voltî. Mesela me gereke kehrebe xeyo 220 em pê den û 1000 volt me gereke. Ê acî 220 bi kone lefê ginde kêm e û qaleng e. Acî 1000 voltî bi kone lefê ginde pir in û zirav e. Çiqas ev kar çetin bû demê destpêkê ji bo te? Ê nixna çetinbûnê gende xêra dêm ne çetin e. Min bi xwendinê dest pê kir. Nixna î cem ostekî bielme yo cem mielmekî bielme pê çetin e. Ê beyne me bi xwendinê leno tî hesêb dikî mubaşereten. Hesab mesela xwestki Epey nehesiyam çetinbûnê min de ku. Niha demê ku tu bi tenê kar dikî ji bo te ne çetin e qet? Ha çetinbûnê min de cihet edelî. Erê heye heye. Bes fikriyen no. Fikriyen qolo ye lano gî bihesabim. Belê zirarê xwe heye yan nîne? Zirarê min de? Ji bo laşê mirov. Demê ku tu kar dikî mesela em bêjin tiştin demê ku şaşbînik çêbibe, tiştik çêbibe. Şaşbûnek çêbibe wê bişewte ke nihasa wê bişewte ke. Ama zirarê nade laşê însên. Na qet'an hene mîna mukesîfat bifecire bilexes nekuna mukesfê di va ji motora siwar dikin çûk in. Mukesfê di memela em siwar dikin manê bist Yanî teqrîben her yek nîv metre û onekî qonûng in. Hewa bifecire yanî zirarê dike. Belê ez behsê wê tiştî dikim ino çiqas zirarê ji însên re dide. Yanî meselê yanî şaşbûnê gende sedî yek e. Şaşbûn tune. Bes mera mexsûs şaşbûnê bike. Wê zararê bike. Belê. Niha tiştên dîtir li vir çi heye em nas bikin? Niha di vir de va sehava de min rêlê re kemin. Taban rêlê jî yanî hecmên ginde muxtelif hene. Niha va ê di vir çûk in û mezin jî hene. Niha mezin dikanê din min ew kina dikanê din. Rêlê hene çi îş min gerek e bin dest min de min li vir îştiye. Û ajetî pir min ne gerek e min kiriye mistewda. Derhanê yanî ew ji bo dikana teqrîben mistewda ji bo re. Belê yanî kar xebatê te bi vê rengî derbas dibe. Erê li ber e timî li ber e. Û mewduê me yanî acî karî me de karî me yanî însanî pê zanibe. Yanî îhtîmal yanî ji milet re belaş bişixule jî şobûnekî xwe re no tiştekî ecar derdixe. No tiştekî cem xeyrî te tune meselen tu peyda dikî çê dikî no bibînin va qet'î bibînin. Belê. Kesê ku di vê karî de kar dike tu ji wan re dibêjî çi? Î va karî dikin rind in hene. Ê ez jê dixwazim hew jî çetin e. Derawa nakin. Leno di karî me de bes deraw ketinê ê mîna min zirarê dike. Heyanî wa ko way mesela wa zibûnî fehm bike no karî vî derawa vî şoş e wextekî here. Meha kê di meha sê meha. Leno wa mesela serî me çêbû. Me qit'ak çê dikir wextê erzan bû me se hezarî çê dikir. Li bajêr dadixistin 25 a. Dike yaxê ço vî re wefî dike. Du roj qit'î wî ji min re sêk hatin şewitîne. Wextê min vekir hindirî gende melef qolqî genden hase binî gende elemînyum e. Belê nerastiyê bi mirov re dimeşîn. Bidabat. Û difiroşe û milet jî milet jî zeîf e li erzanbûnê digere. Belê. Belê. Em gelek spasiyê te dikin. Me ehla û sehla. Mê selamê heval. Belê temaşevanên me yî hêja, li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.